xyoo, nyob zoo rau kuv tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib hmov thiab tshua txhua leej txhua tus thiab na. Kuj yog qhov tam sim no nej pom puag tim no ces yog puag tim tsev huab tais dua na. Saum roob tsev huab tais os. Ces qhov nej yuav pom tam sim no ces kuj yog lub hav dej puag thaum ub thiab yom. Ces kuj yog kuv yuav tuaj mus txiav ib qho suab pua zes qaib zes os thiab no ces kuv thiaj li rov qab coj coj nej nrog kuv tuaj ua ke rau puag saum roob tsev huab tais no tsoom phooj ywg. Ces kuj yog yuav coj nej pais saib lub hav dej no thiab tsis tas li ntawd los yuav coj nej nrog kuv peb mus rau puag pem nej lub qub zog thaum ub nej tej niam tej txiv nyob tau coob coob los lom zem rau puag pem no na. Thiab tsis tas li ntawd los yuav coj nej mus saib rau puag saum txiv hlob Nais Phoo lub pas dej los yog pas ntses seb ho zoo li cas lawm thiab na. Ces nej ho caum caum nrog kuv peb mus ua ke mus saib ua ke seb tam sim no ho zoo li cas seb ho puas zoo li thaum ub es nej cov niam cov txiv los yog cov txheeb cov ze nej tau nyob hauv Looj Ceeb na yom. Ces nej caum caum nrog kuv peb mus ua ke na, kuj yog hnub no ces ho yuav lawv ib qho roj tsheb ces thiaj li rov qab tuaj rau puag saum roob tsev huab tais no na. Kuj yog yuav tsaus ntuj ces kab kuj rov qab quaj quaj yuav pib tsaus ntuj dua thiab. Ntawm no ces kuv twb yees rau nej saib ib zaug lawm thiab yom. Tab sis tej zaum nej ib co los tshiab ces nej kuj ho yuav tsis tau pom daim kuv yees, tab sis yog cov ib txwm caum kuv no ces tej zaum nej kuj twb yeej pom tus dej no thiab yom. Coj nej mus saib nej tus dej puag thaum ub seb zoo li cas na. Ub, dej ntau tas tas li os hauv no na. Cov dej puv puv kawg nkaus na. Thaum no ces kuj yog Nplog lawv pais ua teb los ces lawv los haus tus dej nyob rau puag saum roob tsev huab tais no thiab na. Lawv pais liaj pais teb los ces yog los so hauv dej kis nab mas. Pais xais mas tas fwm no, pais haij a. Qab kawg nkaus li na, tus dej ntawm no ces kuj yog ntshiab thiab, cia li haus li nej pom no. Nplog pub thawj lawv pais liaj pais teb los ces lawv mus ua teb rau sab no los ces lawv kuj yog los haus tus dej nej ib txwm tej niam tej txiv nyob tau haus ntawm no na. Tus no ces lub caij no yog caij ntuj nag ces nws kuj txhawv loj loj li no na. Ho lub caij ntuj qhua ces nws kuj txhawv me me aiv xwb, tab sis cov niam txiv pej xeem los yog thab ham lawv kuj tau tuaj muab kauj li nej pom ntawm no. Lawv kuj yog coj mus siv rau puag nram es tsev huab tais thiab coj mus siv rau puag nram zos Looj Ceeb na. Tus dej no ces yeej ib txwm muaj puag thaum ub nej tej niam tej txiv nyob ces ib txhia niam tais dab laug lawv kuj tseem nug noog hais tias ua li tus dej ntawm no nws puas tseem ntws, nws puas tseem muaj yom. Ces lawv kuj tseem xav xav paub hais tias vim thaum ub lawv nyob rau puag tom nej lub qub zog tom es dawm puag tom no ces lawv kuj tseem xav xav paub hais tias ua li tus dej no puas tseem ntws, puas tseem es muaj neeg tu, puas tseem zoo haus li thaum ub nej nyob lawm no yom. Ces kuv hais rau nej hais tias lawv yeej tseem siv na, lawv yeej tseem siv tas li os. Rho kiag ces dej loj loj ntws si no xwb na. Tus dej ntawm no ces nws yeej cia li txhawv los rau ntawm no ces lawv cia li muab kauj tau siv xwb na, tau coj mus siv rau puag nram zos. Tauj cov xaim dub dub li no pais rau puag nram zos na, thiab lawv kuj ho tauj rau tim roob tsev huab tais tid. Saum no los kuj yog ib co tauj qhaub rhuab nkaus xwb os. Muaj muaj nas kos kawg nkaus li na. Cov no ces nws yog tauj qhaub rhuab ces nws nas kos liab txi, nas kos tauj nas kos xyoob ces yeej nyiam nyiam noj. Cov tauj qhaub rhuab ntawm no ces muaj muaj nas kos kawg nkaus li na. Teb chaws Looj Ceeb no nas kos tseem coob coob kawg nkaus li na. thiab hav xyoob qeeg ces yog tej no rau puab pem xwb. Tam sim no ces cov neeg mus ua teb puab nram qub zog Nab Cuaib thiab Nab Thoo mus ua hauj lwm puab nram Nab Nyooj Lias lawv kuj los zom zaws thiab. Ces kuj yog yuav coj nej pais rau puab pem dawm, pem nej lub qub zog thaum ub es cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob coob coob rau puab pem no na. Tam sim no ces tuaj txog rau puab saum kev yuav mus rau puab tom roob tom no lawm na. Tej saum no ces yog hav xyoob qeeg xwb os. Kuv tus niam tais laus lawv thaum ub lawv nyob rau hauv Looj Ceeb no ces thaum ub nej tej niam tej txiv nyob ces nws tsis yog hav xyoob qeeg li no na. Neeg nyob coob coob rau puag saum roob saum dawm no ces kuj yog tsis muaj hav xyoob qeeg thiab twb tsis ciaj nyom ciaj nroj li nej pom ntawm no. Tab sis tam sim no ces tsis muaj neeg nyob lawm ces lawv muab tso ua tshav nyuj, tshav twm ua liaj ua teb rau puag saum no lawm xwb ces kuj twb tsis muaj neeg nyob ces nws fab fab li no na. Txoj kev qub thaum ub mus rau nraum Nab Nyooj ces yog txoj ntawm no, txoj ntawm no tab sis tam sim no ces lawv kuj ua lawv txoj tshiab ntawm no yom ces tsis pais txoj saum no lawm na. Txoj saum no ces cov tso nyuj tso twm rau puag saum no ces lawv thiaj li pais txoj no lawm xwb. Ho yog cov yuav mus rau puag nram hav Nab Nyooj thiab mus rau puag nram qub zog Nab Cuaib Nab Thoo ces pais txoj kev puag yam ntawm no pais lawm na. Ces kuj yog yuav coj nej pais saib puag saum roob no. Ntawm no ces kuv kuj tsis paub thiab yom, tab sis kuv hnov niam laus Maiv Neeb hais tias ntawm no nws yog dawm zos Roob Zoo no tab sis tsis yog zos Roob Zoo na. Tej zaum ib leeg kuj nyias paub nyias thiab yom. Ntawm no ces kuv tus niam tais tias nws tsis yog zos Roob Zoo. Zos Roob Zoo ces nyob rau theem puag nram, tab sis laj roob puag nrad na. Tseem muaj muaj noog. Zos Roob Zoo ces nws nyob rau puag nrad lawm ces ntawm no nws tsis yog zos Roob Zoo, nws yog zos Hmoob Lis Hmoob Thoj ntau ntau xeem nyob ua ke na, tab sis feem coob ces nws yog xeem Hmoob Lis thiab xeem Hmoob Thoj thiab zoo li yog xeem es Hmoob Tsheej nyob thiab na. Ces kuv yuav nce lub twg ntaiv ntawm no pais rau sab hauv na, ke rau puab tom dawm ntawm no seb nws ho zoo li cas thiab na. Lawv kuj yog muab tso nyuj rau saum no ces thiaj li tsis tshua fab na. Ho zaj qab roob hauv ces lawv ho tsis tshua tso nyuj tso tsiaj ub no ces nws thiaj fab fab ces lawv thiaj li laib ua teb hauv. Nyob ntawm no ces kuj yog pom puag hauv zos Looj Ceeb no thiab os tsoom phooj ywg. Kho siab tshaj plaws li na. Tsob no yog ntoo kab ziam. Ua, zoo nkauj tshaj plaws li. Tuaj txog puag saum laj roob dawm ua saum no. Tej no ces pom zoo li nej tej qub qua vaj qua tsev puag thaum ub os. No ces thaum ub cov niam tais yawm txiv los yog cov, muaj ib co ces nws yog cov nyob es puag saum roob puag saum no thiab ces kuv niam tais tias muaj ib co ces kuj yog cov Hmoob Txaij, Hmoob Txaij thiab ces lub caij noj peb caug ces lawv kuj yog los nrog cov Hmoob Lis, Hmoob Thoj ntawm roob los yog ntawm dawm no noj peb caug rau ntawm no ces lawv kuj yog los tso nyuj sib nraus rau ntawm no. Ces lawv kuj los sab puag saum roob puag saum no los nrog cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv Hmoob thaum ub lawv nyob ntawm no tso nyuj sib nraus noj peb caug rau ntawm no thiab no na. Ob, cua tuaj ntxiag, cov laj laj siab os. Ntsia ntsoov mus rau puag nram qub zog Nab Cuab Nab Thoom, tsoom phooj ywg. Lub laj roob tim no los thaum ub tej niam tej txiv nej yeej nyob puv tej no li na. Qhov saum no ces nws ua ib qho tiaj tiaj li no na. Qhov no kuj tsis paub hais tias yog qua tsev los yog chaw noj peb caug los yog tso nyuj twm sib nraus thaum ub yom. Ho cov rau puag nram no mas nws ho tsis tiaj tus tsis tshua xwm yeem lawm na. Tej qho ntxhab ntxhab, tej qho kuj ho tiaj tiaj thiab. Hmoob ces ua teb rau puag nram qub zog Nab Cuab no, ntej twb tuaj ntsuab xwb xiab zom pes zaws los ib tsoom me phooj ywg. Nej puas pom tej teb puag nram no? Peb hnub no ces lawv cov mus ua teb rau puag nram qub zog Nab Cuab Nab Thoom puag nram no ces twb cog nplej tag ces nplej twb tuaj tuaj daus twb qaib zom pes zaws lawm na. Lub laj roob puag tim no los thaum ub nej yeej nyob tag nrho li thiab na. Ho lub zos Roob Zoo ces nws ntis rau puag tim no lawm, ces twb tsis pom lub zos Roob Zoo na. Yog tias mus txoj kev puag nram Nab Ngwj no pais no mas thiaj pom lub zos los yog lub dawm Roob Zoo na. Lub dawm Roob Zoo ces kuv thiab kuv tus txiv tsev wb twb mus khawb nas kos ib zaug, nws muaj muaj ib co kuj yem thiab tiaj tiaj zoo yam li yus tej qub qua vaj qua tsev thaum ub na yom, nws muaj muaj tej qho khawb khawb ua qua tsev na ces qhov puag nrad nws thiaj yog zos Roob Zoo yom. Tab sis qhov no ces kuj yog yam kuv hais thov txim ntau rau niam laus Maiv Neeb, nws kuj hais tias ntawm lub dawm kuv nyob ntawm no ces yog lub dawm Roob Zoo no tab sis zoo li kuj tsis paub tias xyov yog lub ntawm no los xyov yog lub kuv hais rau puag nrad na. Tab sis thaum ub ces nej tej niam tej txiv ces yeej nyob tej no rau puag nram qub zog Nab Cuab mus rau qub zog Nab Thoom li na. Tus dej Nab Thoom ces kuj yog tseem loj loj thiab, tus dej Nab Cuab los yeej loj loj kawg nkaus li. Tuaj pom tej me toj roob hauv pes no mas nim kho kho siab ib tsoom saib, kho siab tshaj plaws li na. Nej pom li no, lawv puas kho nej siab os? Tab sis kuv nim tuaj ncig txog nej tej chaw nyob chaw ua noj ua haus mus los thaum ub no mas cov ua rau kuv kho kho siab. Thaum ub ces nej nyob lawm lom zem tej no mas yog vaj yog tsev nyob lom zem xauv npo xwb os. Tam sim no ces nws yog me nroj me tsuag me hav xyoob hav ntoo hav ka la mas lawm xwb. Coj nej mus saib rau sab puag nram no dua na. Ntawm no ces kuj yog puag nram qab roob nram no, yuav hla mus rau puag nram tus dej los yog lub pas ntses ntawm txiv hlob Pov lub pas ntses. Ua deb deb puag hauv, txoj kev pom ploj loog puag hauv xwb. Tej no ces yeej yog nej tej qub qua vaj qua tsev xwb os tej niam tej txiv. Lam yees yees rau hauv no, nej cov nyiam saib no los kuj ho saib os, nej cov ho tsis nyiam saib no los nej kuj ho pais saib rau lwm tus li los yog lwm leej lwm tus daim yom. Tim no los yeej ntab plaws rau puag tim no, nej yeej nyob ntab plaws puag tim tej no li na. Ntsia ntsoov mus rau puag saum roob Phoom Moj. Cov nej saib ces nej hais tias txawv txawv lawm yom, twb tsis zoo li thaum ub nej nyob rau hauv nroog Looj Ceeb no lawm yom. Tuaj tsom tsom tej me roob me hav no rau nej saib xwb os, tsis laib mus deb thiab tsis muaj nyiaj yuav ub yuav no los ua noj haus rau nej saib ces coj nej tuaj saib toj roob hauv pes li no xwb na. Kuj yog fab fab lawm thiab ces ua li kuv hais, xyov nej rov qab los txog nej twb puas nrhiav tau nej tej qub chaw nyob, qub tsev, qub qua tsev puag thaum ub los tsoom phooj ywg. Qhov no ces yeej ntxeev hlo lub roob no rau puag nram no na. Ces tus dej kwj ha kuv hais ces nws nyob rau puag hauv no lawm. Nws nyob rau hauv no ces mam ntxeev rau sab ntawm no. Ces cov roob cov hav ntawm no ces yog nyob rau ntawm es txiv hlob Nais Phoo qab tsev yom, los rau puag nram laj roob ces nyob rau ntawm es roob tsev huab tais ntawm no. Twb muaj ib tug phauj thiab os, nws hais tias kom es yog tau tuaj no ces kom tuaj yees zaj ntawm no, nws zoo li nws muaj neeg tseeb ze xiam nyob rau ntawm no yom. Tab sis kuv kuj tsis tau mus nkag rau hauv ces ntawm no mas pais tseem pom pom qub qua tsev os, tseem pom pom tej theem tej theem ib yam li hawb liaj lawv khawb ua qua tsev na, tab sis rau puag saum zos Hmoob Lis Hmoob Thoj saum no no ces zoo li ho tsis pom muaj qub qua tsev, nws ho cia li ua tej roob es ntxhab ntxhab tiaj tiaj li no xwb yom. Ces ho zoo li tsis tshua pom es khawb ua tej theem li qua tsev na. Ho zaj roob puag tim no kuv hais ces kuv twb nkag pais los los ntsuag puag tim tej no ces zoo li nws yeej es muaj muaj tej theem tej theem los tej no, tej lub qua tsev lawv khawb khawb yom. Kuj yog yuav tsaus ntuj thiab yom, ces kuj yuav pais lob suab thiab ces coj coj nej pais saib pas ntses me ntsis me ntsis tso, ces peb ho mam li mus lob suab peb mam mus tsev na. Tsom tsom zos Looj Ceeb no rau nej saib os ib tsoom phooj ywg. Yuav pais pem no pais os. Yuav rov qab pais caij tsheb pem no pais. Es wb lub kawm tso. Li no ces nws ua plag nplas lawm xwb ces tsis pom nej tej qub qua vaj qua tsev li os ib tsoom phooj ywg. No na, coj nej los saib rau puag saum dawm zos Hmoob Lis Hmoob Thoj li no. Nej puas hnov cov kab tsaus ntuj no quaj? Cov me phooj ywg, kuj yog yuav tsaus ntuj ces kab nyob quaj quaj kawg li thiab. Wb tuaj ces tuaj tom no tuaj na. Ces puag ta wb nyob puag tim no yees rau nej saib os. Ces tam sim no ces twb los txog rau ntawm es txiv hlob Nais Phoo lub pas ntses thaum ub lawm na. Dej ces kuj yog av txhub txhub ces tshuav me me li aiv, tshuav me me aiv li no xwb. Kuj muaj ib txoj kev, muaj ib txoj kev ntawm no na. Muaj txoj kev ntawm no hla mus rau saum lub zos saum no, ces ho muaj ib txoj hla rau saum lub zos lub dawm saum no. Ntawm no ces wb cov teb, wb cov teb ces nyob rau sab ntawm no lawm ces lub roob ntawm no nti lawm na. Nti lawm ces nti rau zaj ntawm no lawm ces twb tsis pom wb li teb lawm. Ho cov nyob rau ntawm no ces yog nyob rau puag nram Nab Khav, Nab Cuaib, Nab Thoos puag nram tej no na. Pib hnub ces twb pom pom nplej ntsuab vog puag tim lawv tej teb tuaj. Cov qub teb ces ntsuab xwb xiab ho cov teb cog nplej ces twb pom ntsuab, ntsuab ntsim tsawv rau ntawm yus tej teb lawm na. Tsaus ntuj ces kuj yog yuav pib pos huab lawm. Txiv hlob nej phoo lub pas ntses ces zoo li no lawm xwb na ib tsoom saib sawv daws na. Kuj yog tshuav me me puag nram qab no thiaj tseem nyob ua paj vam xaj tseg li no lawm xwb os. Dej ces twb tsis puv tsis loj puag pem no lawm na. Qhov no ces yog dej ntws, qhov dej ntws ntws ntawm no ces nws yog txhawv puag pem no ntws pais lawm xwb. Ces nws teev nram no, lawv muab teev nram no rau nyuj twm haus thiab nyuj twm da lawm xwb. Ces thiaj li tshuav me me aiv li nej pom no xwb na. Tej no ces nws yog nej tej qub qua vaj qua tsev, qub teb qub chaw thaum ub os. Kuj yog yees toj roob hauv pes no rau nej saib xwb os ib tsoom me phooj ywg. Nej leej twg nyiam saib no los kuj ho caum caum kuv thiab, ho nej ho tsis nyiam no los nej kuj ho pais saib rau lwm leej lwm tus li na. Kuj yog coj nej los saib li no xwb yom, ces yuav pais tsev yuav pais hlais suab pua zes qaib lawm thiab os. Muaj sij hawm no ces kuv ho mam li coj nej peb pais rau puag nram zos Roob Zoo na. Thaum ntawd twb mus yees laib thiab os, wb twb mus khawb nas kos puag nram zos Roob Zoo tab sis ho tsis muab tso rau nej saib. Ces kuj yog tseem tshuav ib lub zos Hmoob Tsheej thiab os, tseem tshuav lub zos Hmoob Tsheej, Hmoob Vwj thiab, tab sis nyob ntawm no ces roob hav ntws tas lawm ces thiaj tsis pom na. Zoo li ib co zos tseem nyob rau sab roob tom no nti tas lawm. Ces coj coj nej los saib txiv hlob Nais Phoo Vaj Pov lub pas ntses li no xwb ces yuav coj nej pais nrog kuv mus lob suab pua zes qaib peb yuav mus tsev lawm na ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Yuav rov qab caij tsheb qhov no rau puag tom no ces mam mus hlais suab rau saum lub roob no. Nej kuj muaj ib co phooj ywg nej kuj xav laib xav paub kuv li Facebook thiab yom. Es kuv kuj tsis tau tso rau hauv no tab sis kuv hais rau hauv no. Kuv tus Facebook ces kuj sau hais tias Hnub Lauj no xwb os. Nej ho xav nrog kuv tham xav hu rau kuv no los hu kuv lub npe Facebook hais tias Hnub Lauj no xwb na. No ces los txog ntawm no ces ho yuav los lob suab pua zes qaib ntawm no xwb. Yuav tsaus ntuj ces lob ze ze ntawm kev no xwb. Ib co no. Cov kom deb deb pem thiaj pom ne. Muab cov suab no coj mus pua ntses qaib ces os ces kuj yog rau qe zoo kawg nkaus na. Ntses qaib qe os ces daug me nyuam qaib nyuam os zoo tshaj plaws. Pua khaub hlab thiab, pua khaub hlab thiab pua quav nyab tauj dub ces nws tseem muaj hmo. Tam sim no ces los laib kawg suab pua ntses qaib li nej pom ntawm no na, ces kuj yog kuv tus me ntxhais wb yuav pais tsev thiab ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Ces kuj yog ua tsaug ntau nej lub sij hawm nej caum caum saib kuv daim movie tas nrho na. Ces kuj yog peb mam sib ntsib rau lwm zaus, nyob zoo nej txhua leej txhua tus thiab, bye nej os.